Ha'u haksolok tebes basá ha'u rona novidades katak Amu Papa atu mai. Iha ha'u-nia moris foin mak ha'u atu haree Amu Papa foin mai iha Timor-Leste. Ha'u espera katak ha'u bele hetan Amu Papa, no Amu Papa bele fó bensaun, no haraik bensaun mai ha'u, no mós ba ha'u-nia família. Ida-ne'e oportunidade ne'ebé mak di'ak hodi simu bensaun ne'ebé mak di'ak husi Amu Papa rasik. Halo ha'u bele fiar metin liután ba iha Igreja Katólika. Espera Papa nia vizita ida-ne'e hanesan mai bele halo kolaborasaun di'ak liután ho be igreja sira seluk hanesan protestante ou islamismu no seluk-seluk tan. Metin liután ita-nia fiar no dalan nafatin ita sarani sira atu nune'e husi Amu Papa nia vizita ne'e ita bele hetan buat di'ak. Uma iha uma kreda, iha sosiedade sivíl sira, sira hatene ka, sira hotu-hotu iha maturidade hodi deskobre duni sira-nia sala sira, ka sira-nia buat ne'ebé ke aktu ne'ebé ke la di'ak ka aktu malu ruma, atu nune'e ho konsientemente sira bele hatene halo buat di'ak, hodi nune'e transforma buat di'ak, liuliu ba iha jerasaun tuirmai, no mós iha sira-nia moris loroloron nian. Agora ita haree hanesan Timor ne'e konflitu barak, espera hanesan Papa mai ne'e bele lori dame no pás. Kria estabilidade iha ita-nia nasaun, liuliu iha ita-nia família ida, no mós ba iha komunidade, komunidade ba iha timoroan hotu. Dame nafatin ita-nia nai-ulun boot sira, atu nune'e labele hamosu konfrontu, dame nafatin sira, atu nune'e ita povu moris iha ambiente ne'ebé saudavel.